sino balaba Allah ya gambila yakuba senegal yakuba alamede melako marode bakalaji kaliba mojim Allah Allah sheikh yakuba mama bakalaji famsala limamu musa enenne dimamu kasala dimamu marode bakalaji kaliba mojim walkamide sheikh yakuba marode bakalaji ya bala musadimma alhaji yakuba walkole bekamala marode bakalaji kaliba mojim barka Allah sheikh yakuba marode bakalaji ya maryam kemani madindu kemani walkole bekamala marode bakalaji kaliba mojim barka marode wadin Allah sheikh yakub marode bakalaji ya madindu kemani maryam kemani sheikh yakuba marode bakalaji kaliba mojim Allah assalamu alaikum badiru ngal konton na programme mu yalon ko kadalika nati badi misil mole oto bi fana nga ala tentu man sabatala tuma munna jadol be kendiyare obe kubalti al badi mañol lo mul kadalika programme mol natale wala mu al badi ma malik sane woni cheikh yakuba sise seho nge konton ba fulen ko assalamu alaikum dino kanunte yala be konton diro sindila dunia banko be surtout na diaspora seho fonse diaspora ngol konton bake ni ajube ko fonse konton mollo mulyalon ko e katari mol koto wati o wati anden dino kanuntol lomuyti birin ajaratol nin na ala jolu woni bare musol nin terolu nin ko beto fola betu lajan wallahi woto o kammala mba folen ko bismillah se lambay hakkilola naje dum kana niye kacha amanken dole londo sodode bare kanyo susundilam bi lafta nga kacha munna wala mu tariko de muyalon ko wolom annabillahi ibrahima eko ala terolam seho ala terolam annabillahi ibrahima fanandu e kolya kol sodle fanata tadulal to muyalon ko ala ko nata mala lefta nga nyindula to kacha badir fanan se lamoy bake woto seriyago ba nye bismillah kachatu ndamanta fono nin ko bekilin kilin tolo fola nga mul kondon sina kan walo sodo nide bidon alhamdulillah bayila bari kenya nye kondon bake yaguba wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh maliki ngejo bari nsi follow nga ala tentu follow ka jeyi jey na safa alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin summa salatu wassalamu ala asrafil mursalin muhammad bin abdullah salawatullahi alayhi na wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira ngala jayi ka tentu ka salkila bama sallallahu alayhi wa sallam nga badi muslimul be konton ko me kontoro tambindi nyami nga na dairatu yaqub diaspora ka fo molu nga be konton ko me yafo nyamin kamo to fo ke nin ko mbo kele jang awa abe programme bena da nawda mala sallallahu maliki yedla nyinin ka ja kumata baki natala nabila ibrahim alayhi salatu wassalam na ala alhalolu kenyati nabila ibrahim ala fangale ya suwandi ka tombon ka kerekere ka ke ateriti
yalo kanunte yanin teriya man kilin hani kanunte yanin teriya ta kilinte de nabila ibrahim man kanunte ya soto ala yadi ay teriya la soto je kila wala kanunte ya soto je sallallahu alaihi wasallam na'am bare ala fa ya kankula kaje ko nabila ibrahim aya muta aya ka teriti bar nabila ibrahim atala kuwo nata kaba ku ya baki ala balwo mume be kono anana man susu hadamadi ngo sunjino nola nabila ibrahim nabila ibrahim anana man susu hadamadi ngo sunjino nola atani mo men na jamano penta mbena je kankada men foten wala mun namruz kame namruz ha bun kan'ana kan'ana dingile mun namruz wa kan'ana nabila nuhu alayhim salatu wassalam a dinkewo mamaringile mu kan'anati ikaf me sam wa sam wole mamaring mu kan'anati kan'ana nyin dannolem aka danna yalake wole ye namruz wulu nabila ibrahim no namruz men jamano benta atele folo ye ala ya kiliya faye duniya kono ka fan kumande ka fa ala la mat wa namruz fan la ko kaba ku yata baki kata famu kanton le te ka men kanton comme a famu kanda balet yo alawa kanda ya ni sabu kamma amanna lafi ka nyonje banko kan wala mu kan anati wa kan ana kabira wuluta tembo men nala muso wuluta niaje namrud to la namrud la kabira la muso wuluta tembo me ay dindingi jube dinding la ko ya maslam bake akala muso ko jin dindingo man hanyanya yale be men kela aka dindingo nyinte yite ya fay wulo kono ay fa ben amrudu la kula kono folo janni be ibrahim mala de tan man sake o men benta de jele anatata ka fay wulo kono kabirin aya fay wulo kono aketa kaba koti bake fe nyatelu comme wula kono fengol ne de nano nyinje laare ka borala wulo kono ha wulo kono e ka borala folundo taman nali ya tara laare inata wa kibaro di kan anala e kay nga de nano je wulo kono bar fem man kala akana e ko akay teta kamma kabirata ta kamma kay sayin afay jiyo kono nyabula jiyo kono la ibajala be falade de nano nyi ji kono bulo firaona la ji kono bulo amon folo watale de a folo ta namruz le de a sayde ko de firaona la ala to fo ka fo ala le mati amon folo wala de a folo ta namruz le namruz na mununta dula ba sabala mo fa anin alaya anin ka bula jiyo kono namruz na mununta dula ba sabo mu me bele woto wo kammala kabirin anayata aya fay jiyo kono la abeje ji balin ya afay banta aya fay nyun ko men bala solo beje solo dimba solo dum fajar ha ata solo wuluta nyun ko kono solo beje anadimul wo solo nyin wole nata kana muruj ka susundi ya tola solo lele ka kili solo lele wala ne kay na muruj asego ko nyin kono fan kan ha yal janni be ibrahim mala folo ani mole benta mi ala tala ko sangarata bake namruju kabrin solo ya susundi taman nal ko take badala ye mutalalu kabrin namruju je wonya kaje larin solo koto alo de nani mani e ka kumandi ko namruju itata e ko kan ana e kai a ilo din kilingni men aliya fay jiyo kon abe solo bulude solo dimba abe wala koto sa na tara wonya le manna sotondi no solo bulu fana muruju singo bambanta ka tamanu afaye atarta wonya la na ta wakka sate kono alawo wakko sate kono amanna na sabati ya fa korda kono sila na muruju na tana dundarnte ya baki because solo sus anata ke jarinte bati alawo jarinte ya ba alawo jarinte ya nyinkan kabirin ajarinte yata sate fondin kewul nata silangala
ina ta muta yake kamban nyaton koti andi wala keta firawnu fananna yala firawna to fa make firawnati walid lama toti walid wala ma toti afala to mus'abti wa fato rayyan wa kamma kabrin wala keta damen namruj na tar wonya kan ana nata kele bulo wulindi adingin kamma pura yaje ko nama wo fa atabe kandaya menna la kandaya be tinyalale adin kamma ha kabira yo kele bulolo wulindi adingin kamma wotumo momin fana ba dingin o ma siyata wo kelo nyin kono ama fa suti aman kana ana suti bara man kulu abulu ata fangala ya fa namruj a fangala ya wulu fa ka fa me kana ana kabirin aya fa bara malon ka fa ko ay mem fa wala ma fati fa farin kola wotu molu ma na ta man saya kabira man saya ta doron ay alaya kumandi ya famma akata lam alat amma mari kotenje mario men nyanta batulam na man ka teleti atale ka balundiro keno atale ka faro keno atale ka mol harje reno atale ka mo harje balyano ala sala ya fallonde ala la palasot melika jabela kayen komen ka ka sulol bulaten komen ka kul kenya foten man saka sula wala bake pour ka akatande ka fay ko la man sakunda kono nyin namu nyin sadakar bonde nyin ku karbe na nyin ku karbe kelete man saka sula wala bake sayin kan ana atala wo jabela la nyilu sulubula lalu ina ta fay kay bari nyinan sang dindingo dobe wulula nyina ila man saya tinya sababu be sunna wala kata nabila ibrahim ti kabri yo fo kan anaye kan tarlal janjandi sato ko kilot ba kan ana tay duniya be marale duniya be kan ana ko firawna e duniya be mara nyami yalo kafiri ba fulale duniya be mara muslime ba fulale duniya be mara firawna ni namruz annabi la sulaiman annabi la zulqarnaini askandari nyille duniya be mara sayin kabrin wato men zulqarnaini wa kuma mai namruzu wa kuma kan yin fotaye aljarnte yana la fatiya kamma solo la yata susundi hadamadin mata susundi nabi la ibrahima ate jibril le ka abul kumbata afanga bul kumbata nabi la ibrahim bul kumbata ka da kono wala ka keketi aka min yela ko kenya jele nabi la ibrahim mo mata susundi de namrud fana mo ma susundi sego jebe kajaldi je ka ko yatal de ni ko bi adama de me yalon ka baluta duniya kono mo ma susundi ni mo ba fulo lo mel benta do mo kafirol to do mo alal ke nyumati wolam nabi la ibrahim adama de anane ma susundi namrud anane ma susundi solo la yata susundi wala kono solo wala ya susundi atola tala nabi la ibrahim ate kabrin wato men nasilanyin kuma fota namruziye anata kantar lale bulla sato kono dula to tari pour kata momo ye musuwo musija wuluta nin dinke dum ya kanate wala tina fir'auna ye suma wala afanan ka dinke wul kanate ka dim musolu tuji bari aye ala man saya karan namrud la man saya lala wala ya dundarante yandi baki ibeje wonyala man nabila ibrahim alayhi salatu wassalam fo anaye de bota nabila ibrahim fana ma falon e kamen ko mande azara ibrahim fa azara ma fandineti bare ado to itel wotumo hadi fandi ka kumandile mbaba fatan fan sotiji ka kille dorom fa yo bar nabila ibrahim fanga wudu fa dakati hani wo fatu tale janni nabila ibrahim bangela duniya kon bari yana ala na ta kaba ku ba kai nani na tambita momen e bu kalo no ko kono bal ka fa fembal wor modu ba arjere ha ba arjere bari bu kalo
atarta wonyale kabiri wato menna tingu yama wala sego ni ko ma ni ko kono ni mo malon ko kono bala muso sarje mo malo ha ala la kum fay kun yalla go skule benaka na sute ta juna problème o benala ala terlum aya muta terleti ibrahim ala ya kankulale kay ibrahim muta tereti wattakhadha ibrahim qalila na akonga ibrahim muta ngaken terleti ba nabila ibrahim yaje maliki ka dame nyinin kate o manke la qarwa wonta kabakuti fa na maryam kabakunda hani na maryam nabila esana ay debo ta damen na anala jido abe ka anta montrol wati kili 1 hour to nya 1 hour akanya ta wala kila sallallahu alaihi wasallam ana na amina mo ne malon ko debo bala nabila musa ana hannatu hal ba'u bintu raqaba'u mo ne malon ko debo bala fajidita aka tambila tay nana ni ya la sutero kake munala kono ko wulle ko de ni bal jato be katar tembendin ala la sembo wan ala noka apka sutena apka lonno na tambita he yabe la la safo ko fenke namrudie membe la manse ya tinyala akono tata lambe tembo men to ten anda wuluba memba wulula abela pale kono jande de bari ma lonno mim samunta ko koni mallo hani amallo ima suteno ima lonno jimalam kabrin tingu yama kono dimingi yama fanga yalon ko tonya kono dimingi mi ngama tingulum barata fanga ya kalam da ko harje balalde anata na bori atata wulo kono wulum bambato bere huwo kono ajidi tawleto nabila ibrahim man jidi suwo kono wulo kono so sego fata fana musoni yalon nako ni yalon kono bala naketa kude na wuda so kondron abe keno masi botle musoni foyolon ha ay kantar la lebe janjandin sate kono inyabe kantar la korda musu fondin keke kana fula beno momo fututa ani memma futu ma dama sun kuto lo muyti bay fututa da ba bari be jido dato momo ke kana fula be bular ngeno extrait wiste la comme docteur ha ni aje kay te kay kono ta silang e kete samba pale wala hani beta jon ko te kabule non nun kono be e beta dawo de kabule no male kaloy kuntul sila ni tata wulu aketa di musoti e kunna diate kanata barna keta dinkewto doron isi otuta dinkew ni isi otuta musoni ngawolong aya faham nabila ibrahim na bo kalama musoni wala mo juma atodo nabila ibrahim awuluba doli ko yala no mo nyoto wala sarata na yalon sarata nin nabila ibrahim badi ya kono identale na ila wuluwo kono identale nabila ibrahim abar musolomu na saratati sai ne ko fondinke fula bula momondi no ma tankaro ma fan ha sai saratu mu yalon ko ate annabila ibrahim kono bala ha fo tanko bunda mo fula mantra no ma iman security ibanoma te ko la kajaade ibanoma de lo nganyil landi ani woti tano fan nso domandi na daratul Cheikh Yacouba Cissé diaspora kal kontom bake sego as kolya manga tolfo bar mo jama fanan katari no ma wati bare daratul Cheikh Yacouba Cissé la formo birin kilin fokara daminto sego ngani be konton nga diaspora be konton mulbe la makana dino nyin kacha ma fan sego iko ibanoma yalon kitabu landile hani batu ngolandi way bo konto kono fan frem kato ye kaccala bunda ma jang kaccami yalon ko anyanta yiri wala baki kacca kilim fula sabanani tanyin qissa bannol hani nabila ibrahim a wuluba keta nyamin nabila musa na keta wajale
yalante Musa la programme ko be Ibrahim la programme ko mbolo to bar ko men kuol meli mununta kamulu nyola wala ne ke senyola note ni ya jube nabila Ibrahim manam nabila Musa na ate baba wulufa abe atemu atalemu Firauna la bay president yo nyindo nabila Ibrahim kabirin na nyi bano mabari man sobiyala bayri iman harje la kulo ngale nene man sobi ko harje bala kabirin kono nyin fanan dunga ma a funtita iman sikato ni sibula no makaje fabe ta wulu kan wala na yo boro men ke kata wulo kono imano maji hani ale mutale imano maji a funtito korda kono fana maji dama wala ken ma ko kum fa kunna noro wala ale mutale je maji kabirata tata jidita ay nabila Ibrahim jube aya jube noro men be bo kanga bala noro men ba jato bala asilanta a bula bere ko kono ay fitolu ta fengol ta kabere ko nyum dañi suki ana ta sokon anda lo narin fana mu malon kawuluta comme safo ko e jiboje ya suute jiba kutoje ahani wo mu alala keroleti kabiri ngana ta tembo ma ye ku foka pare abeje sokon tili fula tili saba tili nani tili lulu amanta Ibrahim jube nani fo tili lulu njallung atata je kaje ko dindi mun karabe silandi bari ama fo nabila Ibrahim fandi nyiyen bari wotumo wala tutaje wala mu nabila Ibrahim a fandi nyimme ka fa adara wala be je ama fa fanan ka fa ko ngadi ngo sotolete o bebe silari har silari kabirata ta ay fenglu bondi bere huwo dala ata nabila Ibrahim bulu kumba bada ko hani sini mota la dindi yakele pare me bulo bule da ko ndene na ma e bata kalama ke mo men kalama so fo no ke ma e wultade ha sa funta bul kumba o ka susul e bulol ji e wara tañotile a bul kumba akola bula da kono la ka susu ke ko boje ke ko bala nabila Ibrahim a susu ta fanga bul kumba la shena Jibril ka bul kumba nyinta aka da kono bi iznillahi ala la dunyo kan ke ka bala kome aka kada kome sunji numo be yami aka susu wala wanyalama Allah ke baro sayin na ta ya tar wanyalama a tar keke ka ji ala nyin dakar bela asilanta aya jube amurunta bar nabila Ibrahim fana ala na ta kaba ku kilin kala koto atala tili kilin baluwo dindinga la sanji kilin anor kakanya ana ba tarandi la lumma la tilulun jangala isani men kanyan dinding sanji lulu otuma starta pour ka diamo no ala tili lulu kaba ku balam de ala la ku ba fanda ala wotili lulo kabira yojo wonya doron amurta sokon say luwolu nga kana jibe wulara ndingo ten nabe nala na funta na mon nyama kanta ten doron aka funti sokon ay ta jibe so mulka kandol buka wala club garaje ala mal ko ta jeno la ala fanga pareta say be namruju be kantarola ala be kantarola malaiko le bata no masay sai adama den la sojaro ala la sojaro lo wallo mo ko be malaiko le bata no masalan ka escort ka dolbe sabati nabila Ibrahim sinna le bere huo dala ka kanta fe nyaate te futala ji adama din te futala ji fente futano la nabila Ibrahim mo dingira sai sego fo berode dindu jum ata batandi nabila Ibrahim ablarin bere ho mun kono je ana ta batandi nola mun kam nabila Yusuf ya jolon kolon kono le bere fena le belarin kolon nyun kono amam boy ana ta siya kanetas comme e fe edin nota yasin faham albi ya jolon bi kolon men kono kolon nyin din kata bakele bari tuma do ni alen sosioni nyaata kende yala ame o men be futala je beroñin yalla nabiyo modu italla kuul kaba ku yata bakele ntella ale halol ni la al halol fatatale fara nabiyo modu nabila Ibrahim nyolu woluta moluti medi safo ko tilo ke janili walla fenne ke so e ka dimi o kala mutela tagamo tumoto hani wobo la menna wo bero kono woto wolo la dula wala fo yata ila laranti ila dula ila laran
wala fo ya tati sponsor butum mal feke la sponsor kam mawlon sponsor ayo mawlon so abilari din ko kono je wo kono ha din ko kono je yaje nanata tili tanni lulu jang ay fa ko mando to mo akaye kule be kerinde na fa ko man ha akaye kule be kerinde akaye mun fa nyum maron ko ala musol jit ama fay amang hani abi silanding na ya kumo dantege o fanan kanta fodo e kumo kanta fota na muruji ko be nyame ha ngo ko be nyame iya ni nga fo sina ngon ter maro se ya go ba iya manga ko bunya fo iya wala nan da bukan na kuma fo asi janjan non iya imaji so ni misalo kamma atata kumo nyim faye ibaje la akumo si janjan nole duniya be teri juliki duniya be teri ha yo ata fana silan namodo sota afaye waylan namodo sota afaye do tuloy bula wala ay bora ay ta man sakan ay ta fo man sey ko karisa dingo karisa la muso wulu tala be indula kari wanyaro na silan no wanyaro na doron itelle be kasara la bare alala annabiyo mo ay men tun kan pura ay kan nabiyo moti abe kelati de e man kuno woto muk ala maliki ya hada madumuti nim moli yo danken ya sota ske ku baki ale ye tun kan ko ite malik sane be kelamenti be kelawote le de jawla jawya mono ata bayla hani isi jawya nyaawo be batande la de isi batande de bar fa seke ha bari be kelati le de fo ske doron ni ala ko kun ite ko lata ko kun le betela ha kodi ala ka ke to ka ta kele tele kun kam kabrani mfana ta tembo menna otumo nabila ibrahim ni momen be sanji tan ni lulu fondin kendi kamba ni ndimo anole be kanyen ala til tan ni lulu ani sanji tan ni lulu kamba no le kanyanta kabrina ay fengol bondi je doron yaja afana manna asano le wotuma ay fitol ni fengol bonda ay funti banabila ibrahim nana ma wutu wana ko anana man femma bulola anaka to dame aka tarsiru wolto kabrin jaay wulula bato commencé wala na wulula la ko wonta caaxan kuti de wulula bato kuma batale kabran fa fa da doro ye ibrahim ye fitol bonde doro afuntita bar ngamra anu mu nyonyin no kan ko wulula ha tale afay sayan kol fu bari fa jakal tabak nyaadi mo oye wulu wo lokun kono lokun kilim fulanjang wo ye ke keran to wo me anata kul kenya fay akan nene ma susundi ay kumol kenya fay wonya e bodi yamo kono pour nyin kamala asilala komen tonya tele dingmu wonoto nabila ibrahim kana ko aka en nay tamari mu jonti aka jamu mariyoti kuma kan folo men nabila ibrahim yafo wala min kuma kanti aka en na imari mu jonti eta ka jombatu aka e baba ngawle batu ayanya tilingala akaye mbaba akaye teka jombatu memu itamari goti akaye namuruji du waka jombatu baba akaye manyin kuma mboida etalla ko be gam kan duniya kon baba sobita ha akaye etalla ko be gam kan duniya kon ngata suwo kon e kana fundi de ni fundita ni yeje be falale akaye kana fundi kabrina ta suwo kono la wolune nabila ibrahim ye bantaji bira wuluda ha alqur'ano ka fo wala tembo men nabila ibrahim kabira e jero kenum lolo la comme si be ayol ni arab kam mali natino la barim be kacale la pour mon si fahmuno ka to bayin manki arabiti wo hani mu menti wa ma arsalna min rasuli illa bi lisani qawmihi na ala kon nana man kila kilinki ala mogol kan fayke kan fo la ta ala mol ka kan men fo woto be kacaka na kangale la na fabi jël ha pour nga faham yalla do be je safono bari dum mahani arkan ayo fo wala mani arabi kan fani de be diamu kam men na fen ka famu do e kalon ko be diamu kan ayo lela ani kitabul wa kammala qur'anu ma satalla dalije nabi ibrahim kabira nyaaye lolo ja ko anay ko aka nyina mun tan mariyoti kabir lolo boyta aka mariyete nyindi kabirin karo fundita akana ko nyina mum mari giti maje nyina noro warata kabrin karo boyta damen dra ko en tamam ala boyla kan kabrin tilo funtita wo somanda ay tiloje akana ko aka nyina warata e beti nyina noro warata e beti nyina fam mum mari giti kabrin tilo fana boyta damen dron nabila ibrahim ko inni bari minkum
ay kulo ha ako sa en tala kuntana la kuta nyobul ha inni aqafu allah rabbul alamin men ga da fa be da allah ni ntamang hanya nyaade wala mo alati nde kanyen men be fo ten ala ni ta alati de man alaje folo wala na alaka wa kadhalika nuriya ibrahima malakutu samawati wal ardi alaka wala yatina la res la wil ma fuji wala nganabi la ibrahim jerindi jelale dan ken yaye fasi so kono kendeke nabi la ibrahim kamen jana wululal kamen je ka jam fanyola baki sa yayi jalang tarari meri nga baba la peren ko comme bundada wol kamum batu ha jalam ababa kay ko kay nyidu julo ke nyil sika yete waf ha ni hakilo baka ngadumandi chomu sajile bare ma bang yo akafo jel dom be fe mbo kam mu yalan ko na mo na fala te mo wala ate mo torala ate mo na fala esa e waflo le be wo fanan kaja fila amo se sa bara mala fa alfa nyin kam soso la de amala fika soso bare kabira kay tembo men na tayta nyir wafu ay sika jalang sika tembo men kabira funte ta fa jam fata ay julo kela han sinin dindingu bukala dindi ya kay para man fen kuruntu wallahi seko ngojel kuwo ku a folo tandu lale to mogol kana kuwo be fayde ya kuwo kuje kule ya sabu kule ya folondi ada folota kule to ni tamala fodoron tamala nabila ibrahim e julo ke jalan la ke kuruntu ani bita la nani mogol belta sa man zal ladhi yastara man la yanfauka shay'an wala yadurruka mbe wafuro la de jombe fen sanna me alon ka te na fala te to rala ka tu wafuro kala wanya o wafuro fen be sanna bam hani wodi sanna se na tata ay jiyo an aftar jidala kuma ka jiyo bi aka londi aka fayko malakum alla tasrabun muna tinal teminna malakum alla tantiqun atelu kabirin watu jonnal be silo kalbu kadiyam alimi alimi wala fayinda jalawnd fala jalawnd bari da be lale ye dal be printi lale ako ye dal balla albu kadiyam mun ket wala kuma ayinu la yusiruna biha akabul kono ni ta ka lo nyaali nyiri kan ako ye nyaalo nyaali balla bari albu ka fenya fala kam kono ni de asabu lolo nyaake sonni albu ka tel bu ka fenje de onda se abulo bula nyaako no asabu bula nyaako no e ka jero bulo kana bula nyaako e ko mum ni ka jero ken ababula le jele ababula le jele ayo be ko sanal dindiya ayalon ko nyiri ka femmem batu nyinte fenti mo nyanta kam batu wala tinna ka fay ko silan nyaake so ba lal bu ka fenje walakum azanu la tasma'una biha nimbe kuma lale fana bu kan jubi tulo ba lal tulo ni man nafa so ka tal bu ka kumo moy bulo ba la al bu ka fem mutanu walakum aidiya la yabsituna biha alla ni bulo nafa la al bu ka fem mutanu walakum arzulun la yamsuna biha aw la yamsina biha singolu balula albuka tamano sila wota atelu make fenti moni melika wo moy wo kuma kanga tata fo kumo futata na murujuma reporto futata e kay be kantaro men na de dindimbe sate o kono dindingi ni alhala ni nyanya men bala noro men ba jato bala ayentel islam bari amanna da wala ndale kam men batu ataka julo ke wolle la ke kuruntu anikata wo ko la ko ten asinafo ko jombe fenga sanna me alon ka te mari na fala fenna namruju dumbe ala mol bebe jikirin wala wala la ko be kana la bata fanga ya ta fanga la alabati namruju bari ni hakilo la kanyanta tanalo ala ya nyawonya jalandi ngi bata fanga bulu kono ata fanan kam men batu namruju ko ako hani ako ta wulula ta mo kalamta al jabel alal kay ka wulu tele de kabir lokum fula ko man ako woto lokum fula dindigo o sekete wo be tano la nyaadi de fo be ta wafiro la yaaji jay jam fana ngamone konto filo nata nin sa tan koy maliki konnam alaji ko alaji malik e hijital alaji malik
e hijira be ka duwa arjana da ngadu nje fon ha alamu be dun arjana mambala wala nga karo duwa nyoy sego ha amina ya rabbi alamu kela ke do fana mul samba be alaji ya mun duwa abake sotla ha tumo do inshallah be hijila yo ngana nyo soso ha o be kela hani bar mel alaji ya long ha manke baba kela ayo bara manke manke ita dawda mbije ha iya ama sonde nam ruju manson hani aka dindin mu ya lon ko lokum fula dindi o sete kele o sikeno nyaadi sainte ni te fanga ya jube baki malik nende yete kili base ngoy malik ko na ngoy funtinan siloka mbedi ni ki kanna dindi mo me wuluta nun ni lokum fulo nyum ko mate mfele nga fene du ngabul mba ak pra nati mba fulo nani ba fala je kanam fe ya ba fala bari kala ta jinn dindi lokum fula dindi hani sanji kili dindi mawle lo waya tara alala kum fay kunu yala be je ñi nga namuruju moné de sa namuruju ko saya be na lon nale jumalum ay kila ki dindingul yen dindi mesengul dindingul be somanda ka fa ko dindingi be ne dan ko wala abe do mor fengul abe ko sirol ha e ka wona be ke nabi ibrahim bu kanade fo dun kile nabi ibrahim tata tabirin atata wato menna ay afutata nimme futa dore ka sujudi namruju yele nabila ibrahim be ranga kono kabira futata damen doron mem bañato wo sujudita abe men di la ya diyala nabila ibrahim futata damen doron aya bulolo kabira ya bulolo namruj kay ko ata munati ne man sujudi ni ibrahim kay nte sujudi te ka sujudi yo yete namruju na man soso na man ko wulu ala mansa wala na limaniya na be hada madungo bala bu ka salam fenna ani ya hada madin la jitor ya baje salam nya baje limaniya bali ya biki na hada madin limaniya soto abu ka salam fenna na nabi ibrahim kay ka sujudi je yete afabe sir afabe je ki de faro ko ngol be jara la ajara ka jara fani yalon ko adewlam nyin ha asute ako namruji kay muna tane ta sujud lañi akayen ta sujud la feye fo man so me yenda namruji kay tele da ko namruji e manta da so mun ta namruji afan sam alla place namruji ko atale mo alati ala do man soto wat dam malam atale sanga dai banko dai da fengo dai fengo soto sa ya afan soto ta nyaadi ñi ngata ñi dawla hakilo sange nabila ibrahim ñoo saba me tane namruji tema namruj fana man fit soto man ki juso soto ka sapiaka kad ka nabila ibrahim lo tañati na dura ki do kuntuta wolu ne mankala wona na mankala akijo ba farla nabila ibrahim ka ante sujudi me wala me sani bankoda nse sujudi no wala de namruj kay ko kay wala mu jumata kay don dim fo nyala ko to bam ete be alamen man tam ala nyillon firawnu yosif alfa nabila musa ya ko ma rabbul alamin aka jom rabbul alamin ati malon ñimu waro da nasir nati de namruj ko kaman alalon ko jom alati ani da ko mu ya da fawda ha nabila ibrahim kay man alalon kay hani akay man so min ngalon kay huwa alladhi yuhyi wa yumitu akay wala man so to men ka fengo fa aka fengo balundi namruj kay ko ana uhyi wa umitu akay defanan ko kele defamo ha akan defanan ka mo faalen ko mo balundi tama si so labdu ha defanan ko waro ye wara laaje dawda bulo boka ba si so bala yalla si so ma hada madinga manga sinoti be ka tarjel hada madinga manga sino be si so futa ani ka futa baliya jelam janno ka hakili ma ya hada madinga mume be kabo bata kunguto ka ji duma mo be kanyanta wala mo gole yoda minto le ka bata ko to ka selsan hada ma digle yoda jeli mo gole yoda jeli ni nyala bang ke jaw yala bang londi bang makamati ya bang mirim bang fe wo feng ka bata ko to ka selsanto nyoda be jeli nyoda be jeli to barka do mandin seko nse funyo do mandin mbe murnanne nyoda be daminto mba to kila jeli to daratul sek yakuba sise birin groupe kilin kata foloto
sega ko ba selo do mande ngana kuma da bake ngana ko take albela mbay kan dino la kacalla kabalen daratul Sheikh Yakuba Cissé diaspora albadi mamun keta Malik Sane wonin seko Yakuba Cissé tumo mun nantata fonandula mina ko take albe kacca moyla kanyo konto dia dino ma fanna al seyam fa badun te tol fono kilin ka fo siata bake woto kammala wala kendi nte beto fono momondim ben fedro nyin tembe ne bela mo kan nyin kuma kan wala mu kachat kamunna talen formol to pour nal seño su hakilo la bidun Sheikh Yakuba se continue ni hakilo baka ko hada majum kabo bata kundo kaji je entende bare kabo bata kundo kana sele santo mo gole jodanjel e ko nga nyodanjel la nyadi malika baraka bake barakallahu fik nyodanga be woleto hakkilima ya be woleto hakkilin tayya woleto abe siso kono jam janno ma hada madingila jorang tala manga sino be janni janne kamo keno mo kendoti janne kamo keno mo kurumati siso wo kammala namruji abulola yale tale sislan kan nyininka bay dum mi kumpa ne fe minje fo ya nyininka fo sa nyininka mol nyanda ka long itano mo kumpoti no kumpa ko mandara odula yo wo kammala nabila ibrahim kayko akaye ko ita fananka faro keno ka balondiro keno la kay akaye faro ke balondiro ke ngaje pale kono jebe farentep abisiri namuru ja tara fonninke fula babulu ay meli solon kaso kon do wala bula wato sita do wonyanta solon nale asiyo dan akoye kilinan kabirina ta doron akoye nyindo kanate menyanta solon asiyo dan yo kanate nyindo akoye teta akaye maji akaye hakaza kadhalika ana uhi wa umitu akaye haka ketanni akaye maji mfanan kamo falen kamo balundi seko bar filbante abi jete filbante abi kodo yaje kafiru la mireya ika mireya do soto nin adama dingo man ala me so kando la doras kabakuya etalla kanyum fo kaske kabakuoti ala la fem faringo ko haramuta muslimol ma muslimol e men fawo data wala mo fen jifaringoti ko fen men jifata wo haramuta nga fen men kanate ko wodata ko woto malla alala na alala nyimbe mu kafiru la mireya sani sita yake mira ba ke ba dunde le hakilo kono doron asi sondame miro tinya jele nabila ibrahim kay dia kay ha aka hanin kabinta ben na ala yitalela de balo no ko itamaki alati aka ala kay pale kono aka ntebe ala memma wala ka tido bodde tilibo aka nati tirji aka
fa'ati biha min al maghrib aka ita fana nga bondi nan tili jigi karola kanati ila al masriq tili bola sa sinin somanda yalon bi tilo bata min tole kabri e fan kalam ta tilo kaba min to be ko tili bo kodi aka entela alale koki bayri ita fana alati sinin somanda tilo bondi tili ji ya samba tili bo ayna tili bo yok wol kundi mayele ma nsi son ina son ama kabirin fano keta damen doron yaje tilo bota tilibo fa buhta alladhi kafara mo maluta aya kungo jimi men keta fisir wallawti alam he kumo ngunu ta sate kono diamo siata e konko namudu ko ala men keta akonyin dinding ali ngajani kajani li ansura alihatina nganna alal makul ete be alamen de man iko yo makoy ha e tafale be alamen batu kay ko batu yo makoy say wa alanyanta mun kele teyen ete fanga be batu fengo makoy kan day fa talib wal matlub batula jalam batula anaka men fanga jato batu e mi yalo men hakkilin tayata mun bari wa adama dingala fana hakkilin tayata dina ka siyawo be roti ata be bero men batu jelo mu yoko sai be kamben tanyinna ababa kan fata barana wo limani ya tare barakala limani ya no bar fama limani ya ababa man limani ya de bare de fenke ato dum nyin fani ha fa man ke moti men limani ya bare nawo kala limani ya no aka nabi ibrahim ya kaye be nyum kuma kan men fo kanten ko ala dole bete bulu men tan namrujiti ne man kumo nyim bula aka mbe bir rabunna mbe bunna bero la fay fa dak fayo fa ha nyine na silan kabrin juna amala jido fay yela yedla kum point ha nyine na silan kabrin juna man jido fay aka e bari ning nga kumo me la ko take mbebe rabun na nyefa na bila ibrahim kay ko akay mbenyine fola de aka andun tanyin tuno la koma kana bila ibrahim ye fende je men sembo warata fang bu me beti kazalika nuriya ibrahima malakutu samawati wal ardi alaka wala yatinna sam fata woro wulo maralla banku fata woro wulo maralla ngana bila ibrahim jeeni ni ba sam fata woro wulo man sayani banku fata woro wulo man sayala le sego ala yo kan ha nabila ibrahim e jero kele fo banku fata woro wulo danta dal ala maliki ala mo kala be amin o kadi yetulola ala buga da buga fili o kadi yetulola baki je no e commandiro kele ala maliki wo comme karamatul awliya la tunkaru wa inkaruha kufru ala la jon nyumal goliyolu ila kaba kuur bu kanakari kanakari mu kafir yalati balangale mu kanjale mu fisir walle yalem ni wonten wo moli soto telefon menen hanno dol ti jamani jankuti fan mele ala ni be siri ye ko jimi tay e ka jero kele fo banko fata worulu ala no kam billahi allazi la ilaha illa huwa nta kundingo men fene tay ha seko ha ngamoje nyalale na sabatata nyoka men siata sanji woroti suto ninnabe nyoko kan atundo ben singo kan mba singo atundo nyabula akafanya ko yakub kafa nana akonya afan ko nam akonya ninga santo jube nka menje ninga foye ikijo siste isi wuli yebot akadu ninga duma jube nka onyongole ci sanji woro nabe nyoka o dolte jamani jankuti fan ono mu sain ko leti comme mo lebet lañu na karlal doron nkana dundu wo bunda kon nam nabila ibrahim ala kom fangale ibrahim jerindi sang kullola ani banko kullola wa kamala kabri ko tembo me pareta sain pour que ibrahim ka jani ye gangularo ke sato ko na manke musu kotol leti ani ke ba kotol
ani dindin kortindingol men mi tano wulo kono na manke wollete bara musu fondinke ake kanamba ake baba men su do kuno ba amume be e ko be ka fu nyoma ita wulo kono kata lo nyini pour kana nabila ibrahima jani ha pour kana jani kabiri yole programme wolo nyini ni janni lo nyini we banna wonila ila feto keta kilinti e ko ibrahim ye ko ababa ka akay seni tatula so kono jande jalamba dole wotume ka kuma le doron fondinki fata al fata fondinki wotuma to manke ibrahim tide na ni de e ka kili fondinki wala doron e beje ila feto sita bayri jalandol mel be bulu wula ba kono e ka domorol samba woli yen ila jalamba do beje ka fa e hima ko ka domoro ke o hima shaytanu la ka domoro ke je mena kan je shaytanu la ka domoro ke wala fenkendi te ka fa ko jalang la ka domoro ke okay kontani bak e ka domoro li tele buke bulo bula domoro kono fo le ko foni jalang e do taji aske yem barakati sayin kabiri tata ebenata la fa kay ko akay ngata binte tula ko ma de mbeta duwa ñi ngi jalang li na mari golia ha wala ba ko no nin tata je nato mbena la banna hima ya jam bay tatula jan ibrahim ye santo jubi ay duma jubi ako inni saqimu aka baba kay taman tar kende yarin comme e bi kay ko fresco lo le bentela wala lafta kirkir la sego amunda ko amambalam fama bara ba jube kam pour ka bo fabul ha mannin ko la sando lam ke kono bondi mo bulu aya tare me fantambo wabu nyaage ala ko dingo yeko ne kono fo do son fo kono awa ne ngamo son fo de tele ya fo de yalla ntama fo son fo kam kodi okay ngatambi e tele yalla je bitunde awa ngatambi yo ni aje ala ko wala takul lahuma uffi wala tanharhuma kana fi wulula an kana wuri wulula kuntu aka baba ila draka inni saqim aka man tara sahyar mbaka mbaloto bambandi kirikiro le benna kabira yo foda men doron kontano coco kumata yinde nding malo be keri e ko ani hi mala be nyola na jalamba nyaano le be nyola baba fo wa muta ha e ko le ya muta e ko le fe ala fen do le faya kan e ko nyimu do manding le tamam fe jefolo kabiri tata wula ba kono silan sate kolo yata nabila ibrahim ye teran sika atata dun ta jalangal kono ay jalangal beje bilo jalangal melbe so kono be jikiri melula ha bari feto be keri mulbe jalangal bumbe so kono yol tuje ha wula kono be tata le tata wulo kono fole kana da bannan so kono ibrahim futa da wato men na ko ay jalangal jube ay jube ako malakum alla taqulun kinol be dorin atta do moro kele bari ya tuwa tello atata lo hima bala akaye ali domoro ke fetele te ñil bela ke ba domoro ke ka to ñile ka sujudi tele ye ko tele mo alati ite ke tele batu do ko men la tele kan jambi o be kala ka ba ko wolati de akilin ay terango ta ay jalandingo be kuntu anata terango ten jalambala ay o tu asayta so ko ni ni ngaro sira safu jalamba yo ko yala wonyanta kuma fala ko to bari yo sai ni telefon al nata bayri fem manke jalambala wala dum muy mari gi ba fangati woto ni nata e problème o tarji yalo jalo yanto nyini kala wonyanta fale ibrahim ya wulul kam kabira muruta suwo kono inata man faala hadha bi alihatina jonga ni masi bobo intel mari gol kan jonga ni masi bobo intel mari gol kan dole koy kon la qalu sami'na fatan yuzkaruhu yuqalu lahu ibrahim aw yuzkuruhu yuqalu lahu ibrahim dole ko he o fonninke o membe sate o kon fo laba mol ka kuma ko hima jawo amal lafi himal ibrahim bara'a an ibadata him
ibrahim comme ñing aya ko dile ay bang ka ke himay tongoti ka ke himay kay marioti to na taten jelamu namruj ko tumole ako ala alta kamanari fatu biha ala ayunin nas alta dindingi ni kamana nyaaye lo akan ngaje nyaala kabri ibrahim nata wato menna aka ibrahim ay ko aka anta fa'alta hadha bi alatina an ya ibrahim aka ete itale nyin ku kunta kente la jalang laba kana jalang ta ke kuntum bang ha ibrahim ko baral dumbe boylan ako fa'alahu kabirahu fas'aluhu jalam ba ñinin ka ha ako ke bale yake nte bulu kolon atali bulu kolon teranga be den men kan la sepuro le dunketa ate teran tiyo ñinin ka ya lo hikima be jande akali teran tiyo ñinin ka teranga be den men nte bulu kolon atali bulu kolon sila tele ba fono le nyaadi le ko kuntur langtente bula ta tel bulu abe mem bulu abe den dingala problème on ate ka téléphone na dingirato anda tel bebe jigiri nyinera alu kal kanyina bato nyina mu walla alati nyina bali kanande la nyina bali harje la nyina be ko be kelali o tala nyininka abe ko folal edam male nyo nya kono jube ye ko ci ibrahim ko offi lakum lima ta'budun je nak akam fata akoy bare atel na lay jalal mal fang atel man kala mutaway he ala kunan kono mama namruju ko akaye ji janote bayila etela kayete nantela ala do yala ete dindi kortindi mbe janila mbeku kele tela mbe janila le semun ko kese ni ama ala bale ko be janala kaburo be janale kese punso hanide ki jani fo ke semun koti logo nyini continue seto bota bun ha kar bumburum kan anan ko be lo nyini ko be kana ibrahima jani ha ya nabila ibrahim atemu kan ana dingleti nabila yusuf kan ana dinglam kan anan kol tartal lo nyini ngala kar bumburum nyimbe ibrahim be janlamen bare mun ya sindi karoto ni yesuwoli nim falolu melisiti kata lo nyini ngala ni lo sarsiya kan no suwol ni wo falolu ko be tagamala kana suwo kono fa sabaro ke muta ibukatano ala ke baro dat ala baga son ibukatano e telephone wo duno nyi wulo jam fata nyaawonya e fangal le kana nyori e kani suwol be tembu wonyalama janni be futa la sate wo kono o ko wati jambalata ya ka wonyale lo juruma nyoka sate mumela lo nyini karbumburum ala la luwolu somanda wulara wota lo gondintide hani sai bolo nyini kono fe pareta lo nyini kono amruji e kay sai pareta le lo nyini la akoy ali pareta ko ha koy baste akal kimakala ye kimakala sate kono kan anaje dole ka borle kata konkoto ka dum bere huwo kono hakke kimala kando nin hakkilo la kanyana to ta asita woto Sulaiman be Ibrahim fayno la kima kono nyami biriya mala ha wono to iblis lanatullah alayhi anata yalla ni problem sifal be kera kama be ko nyindo ha ke bani kabirana ta ko namruji ko akay albe mun kuto jam kay lafta Ibrahim la nyina janila indi ni la janila ako sayin pour ka kenya di alma fayno kima kono ko ha yalon fira mo iblisa ate malaiko li jele e ka jahannama dingli fay nyamen jahannama e ke bula finjara ngamen kono dam pran tele ko dam franc ha manzak wa manzak oni e fenke e iblis natana manzak dada manzak wala mu dam franc iblis natana wala dada kabira ya dada ay yiri kunto ka kono a finjam ya wurunda atata jolon kima kono akoy ali ba kala ten yalo nata ya ka be ko iblis ya fay kima kono bari ali ba kala ten bari walla be baro keka ay silo irande ha asabata da lo jan ye Ibrahim mutawnyale ka siti ya bula itan franc da men warata baki finjarang da men ala skeno finja julo konto ya bula kon ya finjam
comme ale sara ñola misal kala ko killing fulla nal ko saba doron pour al be a wurunda ñola ya ke wonyala makki kanal mil yale kamalita ya nabi la ibrahim ya wurunda wonyala malaika ko wurta santo ko ale banko duniya be perte bulu na manke mo kili wala mo ibrahim ti ala ebe lola fo be ibrahim taala kay teri taala babula la kima kono ka jani jawolu ala ko malaika le nga oda di al bela alta momo malaika o malaika ita kuntu wanyato ya fay ko fa pour ya de ma fa be sonna fata sonna na sonda do sade wono to mikael le folo batambi ndanyato mikael atamu malaika balati malaika ko kono yala ta ka sama jiyo suma ji keso men konto kana atale ka suma jiyo nyanta danna dame atale ka teblayno la ametaro la jiyo nyanta danna mintole hane kes kilin konta ta tambilala adu membe jida nabe jolona nan fana na tara ji kese biliyari tan saylum wala wuli saylum biliyari wuli tan saylum misali kamma hane kes kilin te kafulama kes kilin te talalala fo se jide ha aba futalo tembo to doron abe banda kay sumandullah mi kayri kundu tanya da kay ko sama jiyo bentere budu ibrahim e man sula ban san nga sankabo yele jiyo ye juruma nyin kima be fa ibrahim ka kay tamam afir sote man sulo sote bala akay tamam sulo sote bala de akay ala nya benna abende mala nterlo akay nterlo ma bende mala yaje e danke ne amon fode ha yajele anata wonoto jibril tata bantambili jibril kay ko akay ibrahim akay fonyo nsi fonyo ta sansa ni lefta ngani kima mume be ko ka mume fanga bondi kan ana banko kanja kat kima nyin na malo kuno buka hani tila sanga nin kima nyin tema kima malo ka jolonna kabirin sina jibril yo faye akay kon si kima nyin tan sa ko ngata fay dingira to damen jamfata sina jibril bo parla wala damen doron ala ko jibril ko akay nga wala ditala ha akay te nyanta men kala sayti yake sina jibril ya kampang la tay kima nyin place doron kan tita wonota ala ko ya nar kuni bardan wa salaman ala ibrahim ala ko kima hay ibrahim hanna ya kalamta kabe kima la kon kima hay ala fangal ala ka diamu kima le nyin kima malala tay ya unnidaa wala ma hay ya wala kiliro hay ya naru ite kima hay kuni baratan sumaya de yande nye futa ha wa salaman andum mako fana yake sumaate me alon ko asimo kulote ibrahim kana kalam tafanan ko suma jawla balade wa salaman yake kisi fenti fana ala ibrahim ibrahim kima be gidila ayatara wa kima koto wala suma wartambe say mentote nabila ibrahim be kima kono abe jar la aw malaka kima malaka kima be malaka be jar la jawol be ko kontanere kima be malaka be jar la say nje namruj natana sele bunjang santo kajubero ke ibrahim be jande nyami bar ala natana muneke kima menyeren wala nata ti fernye ko ha kima fernye yo dal ko menyeren yo kay hakilo gadile ha wa namruj tare santo ayala don ko ala fano mut kima ayala fano be jan ya bala fa ken se malota abala jato man jan ala yo kay kaba ku balati man sake mume a ken sen tuta lori manta dema ha ala mul ma dema ka dema eko man sa nyanta ka dema ha ani membe nyole bu kay bu ko mode ma no woni wote ala nata ni mo be nyole bu ko de ma no bu ka dema ko be man kara e kamo de ma ni mo be nyola e kamo de ma wala jeto ha bar ni mo ni ala be nyola ta de ma nyake de nyale ba de ma no ma fa be kala nyala han be ni ka kan mal duwa ke nyala ay abanta
sele dum kala mol ma dema eta dema no la de ta de malo kata nim fenne be nyola me alon ko da feŋo man kuno woto wala mo alati d'accord jelemu namruj natana fani dolu dum kayra ibrahim hayna sirin kimate ma bare min nata ke kaba ko to take ibrahim be damenna akar tantanga la karale mume be nyama kero falinta beto kabir senna jibril kima lappe a kampangala ha wono to nyama kero falinta kima be malaka nyama kero ka fali kaba ko na nyama kero wolunne saraso orincho dol ko orinso saraso dol ko le muno voilà mbe kacala ha wolunna la lasilo funtita nyille mun dimbañi men ka domo yalo mesemañi wala lasilo funtita nabila ayuba kende ya lungle wolna jibril ni wo dingi nata kadi anabila ayuba la abe ko le tamare o funtita nyame nabi mbemba adama ala nyi won singil le kuntu ka kafu nyoma kadin ko wuri ka sare je tamare o funtita ha sega ba arfan teriya man fulo bi ha hayla ta kamun foto amman fulo bi le ha muna ken dun ka man fulo bi la ajube alani nay prema a dema daminto ha ikayen ko be sirin ha iteri kilum e jawol be kuke kala ha fete man jaba ha wala ken dun ko bar ko to be la kumola de hala nyolo ko ha ngatambi je barje teriya man fulo bi la de ha bare la kumoy ko to soto mul bela moy kan kana so yenna kuma kaw moy nin de ngaw fo ya faham ayya ngatambi teriya man fulo bi la ha mambala awa bismillah mambala njel ha nabila ibrahim sinna wolunne saraso falinta saraso inata je nabila ibrahim katama kima kono abe fundi kannan kima kono jama be ba jube la kima mantara cani kam wonata ke kabaku bati kabaku men warata jelemu afaka iko aka ibrahim mbenda kuntulela sanji kili nte to fala fayo ha kay mbenda kuntulela sanji kili nte to fala andun asdiya nyefang ye funti nyi banko kan mbe bayla fang afato nabila ibrahim adara barwa adara nyin kitabol ye men sabatindi wolom nyinti ko e ko afandinglam ha bare awulu fa dakati me ya wulu e ko janni ibrahim be bangela wo satranke yatale bare to men ken nata afala to karola kabirin qur'ano to ha fo tar kitabol to ye ajarale chodi ibrahim fala kabina bila ibrahim ya je silan fanyin korta fahamu nola aka fama ko aka sa astaghfirullah rabbi aka baba tuma don be ala danila ayam fa be ala dan la pour ayam feyin aka ka tun yela kurje nyami aka te kandanola aw filo kono aka be filo kono aka baba aka bulan no ma nye kandandi woro dimu se fa bondi dimu ka fa bondile yaje dula kilin kam batandi bake nyendindin korto kunun nyu wulu tantali bulo kono da ko be siar na ko mol kono yaje nyemu mistake quality menga mo follow jamaa soto wala qad dalla minkum ziblan kaseera wulta nina da soto yas alako kafu jamaa mo jamaa le tambita nu yema sibo soto e filita femma sabu fonyin sifa nyendindindindindin yin tuma jong ebe mun falanta na mamme moy ebe mun falanta mammellon kabirinje fawaro nata e jututa wala dame e kawate e famma ye fawara fayito dun keko say hannata de ya khayro mo yitulo la wote te sonnala because waro men dun te sonde mo nyun kon jelam nabila ibrahim anata na no mo nyofutu e ka folla sarata baralay maliki kattabe na wuli kunna wotole ntabu to malabi ni ala sonta na o malale anata no munyo futu sarata alo no munyo nyina sarata anin adoma men adoma men ka fa nabila lut
annabi la ibrahim sai fundita kan ana kono nyaadile yi funti lungu mune keta nabi la ibrahim ye sarata ta nyaadi a futu nyaadile fo silo kan itayla tato keta nyaadi ka funti kan ana banko kan itata banko jumale kan sate jommu isita je nyaadi tumado njigita na programme kote ngo nsuwo kacha dundi nanji inshallah duwa ke seko mulbe la moy kan na groupol to taring ani mulbe jubero ke kan seko ngalon ko mbalo la janne fo lundo tumo mun nambe murnan ko reke ni kilo ba kan ala numu nyola ko don danta jelto annabillahi ibrahima seko manta fulonde ni ko jam fata bak ndanta dame annabillahi ibrahim danta jelto ay no mo nyomen futu sarata yelam annabillahi ibrahim yo futu nyaadile ana do ma men ikafa nabillahi lut wa annabillahi lut alay banko yelmande men na mo holuti naam akotolam nabillahi ibrahim ti so iden tanyadile ani ibrahima fanga jato ila funtinya kan ana itata banku jonkan isita min tole itanya keta nyaadi tuma dona programme ko tan sinadu wo kono inshallah ko to sedu ke banku dun ko den be duwala dairatu yaqub diaspora ka fo mogolu ngali be konton nga na forum be konton kabrin forum wan fo forum 8 nga manyina fanan na ka fo men fanan be nyen kombo banko kan nye be konton isa afrika banko bardo senegal be ke la moy nale yo dunia be fanga dal nga be konton ba be la bunda datu ka be konton kiso kontorola alibadi malam yaqub sisi anin alaji malik moy maliki sane kate manke alaji ti folo alamu aleke alaji kate manke alaji ti folo ndale futata alaji yama bay ten fula dam mala be bul folo imam futa alaji yama maliki sane nge konton bake ka fo be konton ka duwal be yin fo ala sim be so manta be wala ni stronin tanko bismillah iskumo dafa abarka bake cheikh yakuba sise bitum badulu juberlalu woni mulyalan ko be lamay kam forum kilin kada fo sayto anin dawoda formol kono nganin kacala sotale bi alsikam bandi wate manke londo bente lobul kana doron kasi kanyo kontoriya bitungal badi malam malik sane woni cheikh yakuba sise mba fadan ko ala barka bake fo wati do ni ala sonto